kadong apurala malong lake neli so konjangpo damtang nikha ketom September ani komargosi along Settling Demand Coordination Committee atum rar ame isi kapadopon labang mel aron ke damtang kreatruksi April ani taralangso along Chief Minister Himanta Biswa Sarma Karbia Tumfan STKP alamchak lapen damtang inkoine nerkep August ani Settling Demand Coordination Committee Tribal Affair Minister Ranus Pegupen kasitong ahut kijapon alam aputhak karbal lapen council pusi SDCC ke mane Settling Demand Coordination Committee Klembang Sar Giridhorong Hang Than Parju labang amelamal Nogen Runghang mate Nogen Bangthai si mel cari pahet phupon melalong kamrung along kido ajat arsum iklem abang phu abang phi rad lapen kamrup anpar ha moregaon peta munit nakasitong dun songjakpo lapen songjape atum ajat alamang bong Chief Minister Himanta Biswa Sarma kiram kreatruksi April ani taralangso along kipi alamchak kapaplik pedet apot ning kangjang je alam ta kithanpon angkhana tumke Himanta lapen tuliram asarkar afan ke koldu thelo pusipu lapen abithang ajakong pen ha duar gonar nangbarsi kachisong alam thanpon mel kachisong asal melalong uthot kachisong ponphu afan pherangke amel lapen arung rat kapacini amel kapadopon alamta cirwalpon kadon